Muy buenas, ¿qué tal, chicos? Hoy os traigo un vídeo muy interesante de cómo recuperar un pendrive, ¿vale? Hay varias formas de recuperar un pendrive. En esta vamos a intentar... Bueno, os lo enseño. Cuando lo enchufo, me sale esto, ¿no? Hostia, formateé el disco de la unidad G para poder usarlo, ¿no? Y nos sale esto así. ¿Qué significa? Que si yo intento entrar en el pendrive, no me deja. Y yo tengo cosas importantes dentro, pues que no quiero perder, ¿no? Yo lo primero que haría sería intentar repararlo. Entonces, para esto nos vamos aquí abajo a la lupa, o Windows R, CMD, ¿no? O le damos a la lupa y escribimos CMD. Y por si acaso hacemos esto, botón derecho, ejecutar como administrador. Entonces, ahora ya estamos abriendo el símbolo del sistema como administrador. No vaya a ser que vayamos a hacer algo y nos diga, no tiene los derechos, ¿sabes? Los privilegios y esto. Vale. ¿Qué hacemos? Sabemos que es la letra G, ¿no? Pues primero intentamos entrar, es decir, G dos puntos. Vale. Nos da error. Entonces, ¿qué hago? Hago un check disk a G. Un check disk es para comprobar el disco. Hago check, que se escribe así, CHK y disk, ¿no? CHK, DSK. G dos puntos. Espacio. Y nos da error. A veces sí que nos deja arreglarlo así. O sea, tarda 3, 4, 10 minutos, lo acaba, no sé, lo reorganiza, lo que sea, hace un check disk, lo repara y se arregla, ¿vale? No es el caso. Bueno, si esto no pasa, no te deja, hay otra opción. Bueno, volvemos, lo he cerrado, pero abrimos como administrador y escribimos diskpart y esperamos. Esta opción, lo que va a pasar si hacemos esta opción es que va a borrar todo lo del... O sea, es la última opción, ¿eh? La otra opción era para repararlo, pero si no nos deja, antes de tirar el pendrive, lo que hago es repararlo para poder usarlo, ¿no? En otro vídeo ya explicaré cómo recuperar datos de pendrive borrados, ¿vale? Entonces, ¿aquí qué hago en Diskpark? Bueno, primero hago list disk, para que me diga todos los discos que tiene mi ordenador, ya sean internos, ¿vale? De dentro de la caja, o enchufados, pendrive, discos duros y tal. Repito, esto va a borrarlo todo, ¿eh? Todo lo del pendrive. Vale. Entonces, ¿cómo sé cuál es el mío? Pues lógico, ¿no? Bueno, lógico. En el pendrive pone lo que ocupa. Pero si veis, hay uno de 28 gigas. Yo sé que mi pendrive es de 28 gigas. Por lo tanto, es el disco 3, ¿no? El disco 0 sería este. Sería el C. El disco 1 sería el D. El disco 2, que es de 1 tera, sería el... Este y este, ¿no? La suma. Sí, la suma porque hay una partición por ahí perdida. Y, bueno, pues el disco 3. Entonces, escribimos lo siguiente. Select, espacio, disk, espacio, 03. ¿Vale? El disco 3 es ahora el disco seleccionado. O sea, ahora el ordenador lo tiene cogido, ¿no? Y escribimos esto. Clean. ¿Has visto que ha parpadeado allí? No sé si os ha dado tiempo a verlo, que ha ido rápido. Se ha quitado y se ha vuelto a poner, ¿vale? Esto ha desaparecido y se ha vuelto a poner. Vale. Pues ya está. Ahora entonces nos tiene que dejar formatearlo. O sea, vamos a formatear. Ponemos disco. Decimos que sí. Y no nos deja. Vale. No nos deja formatearlo. Porque hay un error en el disco. Por lo que sea. ¿Vale? Disco 2. ¿Vale? Si te pasa esto, no te preocupes. Todavía hay otra opción para recuperar tu disco. Nos vamos a equipo, botón derecho, administrar. Vale. Y en esta ventanita le damos almacenamiento. Y después, administración de discos. Y esperamos que cargue, ¿vale? Que cargue todos los discos, ¿vale? El disco 0, lo que hablábamos antes. Disco 1, disco 2, disco 3, es el nuestro. Es que no, que está en negro, que no está en azul. Es porque no tiene volumen. O sea, no es que no tenga volumen de música. No tiene volumen, significa que el ordenador no sabe lo que es, por así decirlo, por explicarlo de forma más rápida. ¿Vale? Pues le podemos dar un nuevo volumen, ¿no? Nuevo volumen simple. Siguiente, siguiente.
Le vamos a cambiar la letra. Tenía la letra G, le vamos a poner, no sé, la T. Por poner una. Siguiente y siguiente. Y nos esperamos. Se ha quedado pillado, ¿ves? No responde. No responde. Esto lo que va a hacer es arrancar el pendrive. Conseguir que funcione. Siempre y cuando el pendrive no esté dañado físicamente. Si está físicamente roto, no hay nada que hacer, ¿eh? Pero esto vamos a intentar que lo arranque. Está en ello. Vamos a dejarle... Vamos a dar una oportunidad. No ha funcionado, he vuelto a sacar el pendrive y lo he vuelto a poner. Y lo que vamos a probar es la última opción, que es botón derecho en el pendrive o la unidad que nos dé problemas y cambiar la letra y rutas para acceso a esta unidad, ¿vale? Esta es la letra que tiene actualmente, se la vamos a cambiar, pues no sé, por la R mismo. Aceptamos. R. Vale, ahora nos da el mismo error que antes, formateamos. Hola. Y FAT32, lo voy a poner en NTFS, ¿vale? NTFS, iniciar, aceptar. Está intentando formatearlo. Está intentando arreglarlo. Vale. He cortado el vídeo, he tardado como, no sé, 5 minutos, pero lo ha formateado. Le ha costado, pero lo ha formateado, ¿vale? Pues ya está, ya estaría arreglado el pendrive en el sentido de funcionamiento. ¿Veis? Ya me sale la R, que le hemos dicho, y el hola, que le hemos puesto al formatearlo. Ya podríamos usarlo, ya podríamos meter cosas aquí, carpetas, archivos, lo que queramos. Bueno, son varios pasos diferentes que seguramente alguno de ellos te funcione. Repito, si el pendrive está roto físicamente, ningún paso te va a funcionar, ¿vale? Sobre todo si ha sido dañado, bueno, por el tiempo, o que lo has sacado de forma agresiva. Ahora os enseñaré cómo sacarlo, ¿vale? En otro vídeo os enseñaré cómo recuperar archivos perdidos y borrados. Eso es diferente, otro tema, ¿vale? Vale, entonces ahora ya tenemos el pendrive reparado, o sea, reasignado, por así decirlo. ¿Cómo lo sacamos? ¿Los tiramos de la caja y lo sacamos? No. Vamos aquí abajo, ¿vale? Quitar, expulsar, ¿vale? Y cuando nos salga esto, entonces lo sacamos. De esta forma no se nos romperá. Lo más seguro es que lo anterior nos haya pasado, casi seguro, porque cuando vas con prisas y tal, el pendrive, pues casi todo el mundo lo hemos hecho, sacarlo directamente, ¿no? ¿Ves? Ya funciona la primera, no hay problema. Ya está arreglado. Hemos arreglado el pendrive sin recuperar los datos. No se ha podido en este caso. En otro vídeo ya repito que ya os enseñaré cómo recuperar datos borrados, ¿vale? Porque si el pendrive está dañado no se va a poder recuperar nunca de la vida de ninguna forma. A no ser que lo borres accidentalmente y lo borres de la papelera, entonces sí, porque siempre quedan residuos en los pendrive. En los pendrive y los discos duros quedan residuos. Pero bueno, este vídeo ha sido para recuperar lo que es el cacharro físico, para no tirarlo a la basura, ¿vale? Si os ha gustado, dale a like, y si tenéis cualquier duda podéis dejarlo abajo en los comentarios, que iremos respondiendo a la medida de lo posible. Y nada, os veo en el siguiente vídeo. Gracias. Adiós.